Faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faatalofa atu foi i le mamalu o le Ekalesia ua mafai ona tatou auai mai i le sauniga o le au taumafai o lenei masina. O le tofa a le taitai lelei. E ofoofogia le tofa sa i toeaiina o le EFKS po o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, sa latou tusia le tusi o le au taumafai o lenei tausaga. Aua o le masina lenei, o lo o feagai si o tatou atunuu pele o Samoa ma le faaagatama o le sueina o se taitai e taitaia Samoa i upufai a Malo. A o lenei ua fai mai le autu a le fanau, po o le aoga Aso Sa ma tupulaga, po o le lumanai foi o aiga, ekalesia, afioaga ma le atunuu, o le tofa a le taitai lelei. Tusi Faitau ua maua mai le Iosua o lona mataupu e 24, a o lona fuaiupu e 14 e oo i le 19. A o lona matua, ua maua mai lea i le fuaiupu e 15. Faamolemole faitau mai. Na filifilia o outou i aso nei, po o ai tou te auauna i ai, po o atua na auauna i ai o outou tamā, o e sa i le itu o le vaitafe, po o atua o Samori, e o latou le nuu o outou nonofo ai. A o au nei ma lou aiga, matou te auauna i le Alii. E fa ni vaega ua vaevaeina ai lenei autu. Vaega muamua. Ia fai ma faataitaiga le taitai i mea lelei. Vaega e 2, fiafia e savali i le ala o le Alii. Vaega e 3, aua le fefe e fai le amiotonu. Ma le vaega e 4, ia atagia foi le alofa o le Atua i upu ma faatinoga uma sa ia faia. E faapefea ona iloa le tofa a se taitai lelei? E lua upu e fia faamamafa i le aoga Aso Sa, o le upu taitai ma le upu tofa. Taitai o se tagata ua filifilia. Molimau Isaia i lona mataupu e 41 a o le fuaiupu e 10, Aua e te fefe, aua ou te ia te oe. Aua e te fetepatepaai, aua o au o lou Atua. Ou te faamalosia oe, e moni ou te fesoasoani ia te oe. E moni ou te taofia oe i lou lima taumatau e i ai le amiotonu. Upu tofa, e tau faamatalaina ni lagona loloto o se taitai e atagia i ana saunoaga, i lana galue, i lana tu ma lana faatinoina o se galuega. Lea e molimau Kolose o lona mataupu e 3 a o lona fuaiupu e 16, Ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te outou, ia tele lava a o outou aoao ma apoapoai le tasi i le tasi i le poto uma uma lava. Ma e tolu tofa o le atunuu ou te fia paia sa ia Iosua le taitai. Sa ia te ia le tofa loloto, tofa taofiofi ma le tofa mamao. Tofa loloto. Na mauaa le talitonuga o Iosua i le Atua, aua sa le tea ese ai le Atua. Sa ia te ia le loto maualalo, sa ia te ia le loto agamalu. Sa mafai ona ia fetuunai ana faaiuga aua sa ia te ia le alofa. E le i faataetaealuga ana faaiuga. Na faamaoni foi lona taitaiga o le fanauga a Isaraelu. Tofa taofiofi. Sa mafai e Iosua ona taofiofi lona loto tiga, aua o le tofa lea na te tausia le filemu. Sa faatuatua i le Atua, sa ia te ia le tofa e aputiputi i lona aiga ma lona nuu. Sa mafai ai foi ona ia tali i tiga ma faigata, ma sa ia faatuatua foi, ma sa faatuatuaina foi e lona aiga ma le nuu. Tofa mamao, le tofa lea sa mafai ai ona ia sopoia vai tetele, na faalogo ai ona tagata aua sa ia naunau i se lumanai lelei o le aiga. Sa usitai i le Atua, sa ia fanufanu i le fanauga a Isaraelu e malosi ma ia tautau atu i ai le alofa o le Atua. O nei tofa e tolu, sa faamautuina i le taitaiga a Iosua aua sa ia te ia le tofa faale-Atua, po o le tofa lea o le alofa. O lea o le a molimau atu ai le Aoga Aso Sa i le Tusi Faitau o Iosua lona mataupu muamua, fuaiupu e 6, 7, 8, 9, 16 e oo i le 22. Faamolemole faitau mai. Tau ina ia e faamalosi ma ia matua lototele lava. Ia e anaana e fai e tusa ma le Tulafono uma na fai atu ai Mose lau auauna ia te oe. Aua e te alu ese ai i le itu taumatau po o le itu tauagavale, ina ia manuia oe i mea uma e te alu i ai. E manuia ai lea ia te oe o lou ala, ona e manuia ai lea. Ou te le i fai atu ea ia te oe, ia e faamalosi ma lototele, aua e te fefe, aua e te mataʻu, aua o le Alii lou Atua o lo o ia te oe i mea uma e te alu i ai. Ona latou tali mai ai lea ia Iosua, O mea uma e te fai mai ai ia te matou, matou te faia lava. O mea uma foi e te auina atu ai i matou, matou te o lava i ai. Ona fai atu ai lea o Iosua i le nuu, O molimau outou ia te outou, na filifilia outou e le Alii e auauna ia te ia, ona latou fai mai lea, O molimau lava i matou. E tele ni taitai lelei ma iloga i le Tusi Paia e pei o Tavita, sa le fefe e fetaiai ma Koriata. Ae a Saulo ina ua taia e le malamalama ma liliu, na liliu lava i le Atua. Ae o Iosua, sa filifilia o ia e le Atua e fai ma taitai, a o le i maliu Mose. Sa faalogo i le siufofoga o le Atua. O ia o se taitai na filifilia faatuatua, na moe manatunatu sa ia te ia le tofa loloto, tofa taofiofi, tofa mamao. Sa molimau e tagata ana galuega lelei uma lava, aua sa feoai faatasi ma le Atua. Sa fai o ia ma faataitaiga o mea lelei uma. Sa fiafia e savali i ala o le Alii. Sa le fefe e fai le amiotonu, ma sa atagia le alofa o le Atua i upu na ia faatino ai lana galuega. Ae a le tofa faale-Atua? O le tofa alofa, lea na fai mai ai Ioane, o le alofa lava lea o le Atua na ia aumai ai Lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, ae ia maua e ia le ola e faavavau. Le tofa alofa lena a le Taitai lelei lea ua tatou maua ai le manuia. Sa maliu o Ia ma faasatauroina, sa feagai o Ia ma tiga ona o oe ma au. I le Suafa manumalo o Iesu Keriso, Amene. Ia manuia tele lau Susuga i le Taitai faapea ia nofo a kamupani ma o latou taitai, ae ola le kamupani a le Aoga Aso Sa ma le Tupulaga. Faafetai.